Is mehig tacht on sport of island. Well, is toch een stil oranicht ha gomse. Ní oranier in Sheán me, agus ní oranier classicach me, is mongrel me mar a dierfa. Laur mahargus me fáher gailing fadlum nor vis óg, agus muinter mahar vi an a gúl fad san oranicht a oranige a behid galéir. So, in sin nor has ní sa múne scoile, de chósguríon scoil ceol gorchaig, agus casag múntar ceol, múntar gohilúna bachórta mar arás fadlam sin John T. Horn. Níor bhéon síimige sa cheol gailach ach de thug sé réimse mór gohagum hí range de rá activagum agus tá sé sin anna bhar fad. Agus de chéalaigh sé sin nóair a casag Sheán ó riada orm gorás an canna leis na húla sí a bhí go siúd agus sin mar has níos ag canna le cóiltóirí cólan. An stíl óráníochta is tócha seomar a háise. Tógam órán agus an chéad ordú nó priúnsibl mariolar éon órán ná an countin aber órán. Agus cilíonn sé sin go bhfuil scíal is scíal le ceol órán agus catú túsáte chuúta gcónaí dus na focail. Ach buel sos dos a carta björn Buach faointe mo chudam le Sheán ó riada ná crème ceol i dhéanamar dermí Martin méideag seascan nuas dólam sa géití malacha clí agus duine céirnín anna umráiteach ó céirnín bio ó riada sa géití ach an ihe sin bin an ihe gur hála gachrad a gart. Bhí an cangalán idir tú féin agus an lochtdéisteachta, bhí devaléire ann agus bunim se leis an chuige féin giad an tír cheap chur nuamh a bheith devaléire, so bhí sé sin ann chumá. Ach nuair íocham siar na híhananta go léir gorós a canna le breis chuige bliain is, 3 score bliain is dólam, sin an ihe gur bhailm a chruthú TH cruthú a rís agus tóchan nach féidir é sin go dtí beidir go gasfar Sheán ó riada ar na flais. Nuair a bheith an gradam seo áile gom be me cuimhní Sheán ó riada, mar is cinnte marach Sheán na bheith an gradam sin áile gomsa. So tá me chun dedicate áil ní féad an cuimhní an focail go dtí Sheán ó riada, sin rud a bháin. Rud eile go me cuimhní be me cuimhní maithras má fáthar féin a laur gailing lum agus ág mé le gailing má agus na daoine go léir a thug cabhair agus tacaíochtam.